What happens after clients hire our agency? First, අපි අපේ client ගේ requirements වලට match වෙන suitable package එකක් propose කරනවා. අපි එතනදි client propose කරන්නේ expensive ම package එක නෙමෙයි, business එකට effective වෙන package එක. Next, detailed proposal එකක් send කරලා personal meeting එකක් arrange කරලා strategy එක fully explain කරනවා. Then client approve වුණාම agreement එක complete කරලා project එක start කරනවා. After අපි client ගේ business එකට ගැලපෙන විදියට content calendar and strategy එකක් build කරනවා. Next, shooting process එක. Product shots, reels, promotional videos අපි shoot කරනවා. Then shoot කරපු content high quality and reach වෙන විදියට scroll stop වෙන විදියට අපි edit කරනවා. Next, edit කරපු content එක client යවලා mistakes fix කරලා client කියන changes එක කරලා final content එක ready කරනවා. Finally, අපි content එක client ගේ business social media accounts වල right time, right caption, algorithm friendly way එකට post කරනවා. Okay, ඒක තමයි අපේ process එක. Random posting නෙමෙයි, systematic social media growth. ඔයාගේ business එක social media වලින් grow කරගන්න කැමති නම් අපිව contact කරගන්න. We are Startech Digital. Follow for more valuable content.